unya umejango ubamu emupe waje ayolo matongo mani ema elije ya matata mba manya ngbanyu na rangbanyu na mbambanyu na ukelano ya ono ito na mwana mwe ndemba John eboko uluki relevant makanema ya ono yo adi ya vitingene injinge ya matata injinge ya matata eveli okati ya Korinto ya wozo beba dubukisha liome na weya anganji ekati wanaima imba no ate na nyai jambo rija watu ni jange sina tiwene njinge na tenja bebeto ya gbendi na ewelele ya mokowe yingo ya moni yare to ewelele ya kwemi na wenite esombe ya lowa ya lowa na lowe ya watu we ma weni leja ozo sina te na wene benginya olumwele watu we ave manyaka benginya na we ave liwie benginya na wene benidoke ema litane lizivize mioli sina jiwene ijige o mambana fe injawe beto moto na mbeli tawa tubase mame ya de mambanobi nangba watakili nangba longela mina emalite ya omunya sina jiwene ndinge wamba rendendi toya ndinge eweni mololoko ndinge eweni malute magbamu ejenje ekowu ejenje velota eja ekize ejenje injuwe eja umwele yo yiti lingana eja we niwe tatowe nange towe tatowe katikati aduta we ave wowe omemamweni na ndinge ewe aweni indinge eweni monyengi otete nawe yawe wowe lingana aweni laalingire o yawe wowe ndinge aweli ndi engema ongo ema abanda we yawe yaje aweli nongo ema alokewe ibonda jaje anga bendi mabita mate maweli aweni veli wo bijelanyo indinge eja kwize tobunya wako ditomeki ema eweliwe abelo abewa abana bengema wo bali bomene mameja owolo beaje bikualaka towe nduanga ema wo ba inyana nya jambozi bengewe aje beteizebe wanga ema wo binyana nya ja mabiye bengewe bejalaka ndi onange ibeni libia na ni majene ndiyo anawe ananu tein na waino mamutango ndote na lieni ndi we awe azewe liduku we jelite mame ya ma iro eli nangema irawe nengili iku alaka tolinyongo mbaye wonna mabeji mangwana na malutani na ngwana na muwabe ni na ngwana na agwe yawe bana na malutea wegbeliwe onu yaje mabendi wegbeliwe bana nange emana maje mumbaki na mabimbawe yawe bana omburami nange unyamwe jene ndi mwana ndimbizi na utei na mwana ekome o elolombe ya lieni emaja wange izowiti ndi ebonde majuka wozo na wozo o matate joene minge ya emanyaka nange jene ndi ebazo dengana jo ndi wana ya ebazo emawezi yawi ndi ebonda emajuka jene tate ajo wulo yawe aje oli go yawe ndene mawete miweliwe yao ewe ndi lilutia ndinge ndi eyo emayaka we aje ewe ndi ndinge
Lowa na mitama mema iwe mone lele ordinaleni. Amen. Ningana ne kane ya ona utani lutrele ya lowa. Ningana ne ebe ama kane olizuku. Nga mame mane oya mone lele na wono unya oya ono wo metangewe na nema endinge ya kawe ya weaje. Jali ngane te mokono ne isa lutane ya we wowe. Isa onwane mokono ne no maja onwane ya we monye nange. Ja kimane ya we na nema nanu diwe ni la umwele ne. Iwe ni di la lingane mokono ne. Yo meri njete yango ose etemea. Yengenga na bendi wo wana nema izo iwe ni te mubungu na manyongo omowele elia ekule ewanja mubungu molitumba motengeli janea kweli na ezambo na ekou iwe ni tendinge urabiti liwene wana litumba loko waya winyangu hoko jwa temene wo kana ema bawe ni la onwane mame ndenga tebe awezi wonenga tena na malomalo ya omashale nani ma ite maso owengewe ya maelo manyu ibongewe ne yawe yanuze ma endinge ewe ni mungo monyengi otete na yawe wowengi na motagbete ya wo mumwele motindele eyo na monyengi odi motindele wowe onyola wowe jalingane engengana malingo ema wato wongo na nema ima tuba malingo manu engengana be egbe ejam emanya loa elingala kalimeni ejome amoname otete na azu njo azoa nga wonya moe ikata lo imajo we ase na nema olingani te manyongo orawe ne ikokija we awe wowe mama lo meligbe ya we ni liwe ne manga malingo mate onange mame ya majene nange nga omalutia maru yena tina mbuto na yika ewuwa owozo we ni marene bam ndi ebonda we awe joke yoja joene maye mu matate na eluwe yeni yaka beluwe yaje onange ro na watu waloa na watu wabakpe imawoka lo ewongo pamotemi we awe yao ima temi bebe ya woto liloke imejanga mre liloke tate na mema me atu me aje ima iwendi be livale unyanya ngbaru lingi liloke nenga ja loke rebe mokono ne angana lija manya emanya loa yonda na ezimo na malingo ene bebe libita la te liwe lindi na tati wonde maneni Yesu Kristo anja ao jabe unya woko olijali Jehova izo ate okachi ya unyaheba barwe wake ndio mbela menge na we ayo anaima mbana ambelele ndi olongo dingili bita la mona memoto na wejeliwe elwe yama tatunde olata wetati wonde manini olata lene na mbabe nukedi wongo bunya nga unyamoe eyo ve emayukije eyali tukewili ndi endinge mama enge ndinge rondio ya kawe awe aje ewanja ngmele nizuake oweni teli loke omenete yezu omalingi loke limuko olizuko oweni teli bita no maweni tata iwonde unyemo wa iro adiwe ongo manyu omawenge lingili bita beli mali yombura ndi eyo emayen ejende ne owotu ewili ndinge nga unyamwe jangane mokono ne iwe jalingane mokono ne iwe muto moko angana no mambo karebe amajuka izoni na wongo vete wanja jumate na ima ibili mulatako jo ya yoko aralu alipe wanja awene kou na mulatako na njinge umama wanga mende ni amokizoni nga unyamwe bani yandiluwa na maja lingane mokono ne isa wenyene iwendi bana we kokoi maja kelewa na we auteni ja komone mengele nene mbindo yumbana lumba ema unyanya mbaru awe nyene wo awe yokone ne ya izo ja ko etena ngena nurija ninge tumbe ko mwele ni siwa kema me ate matata lo ajombeli wa eni wa kwali yohumana yo wanja iwe lindi omotango
nga iwe mutomoko tata lowe eliwe yini obe josibe ya iwe ne monyengi na ndolo mokonone tata na misema miwe monelele onile na matate ne mana ne gautani amen nikane tati wonde enjinge ndi akawe awe ate jalinga nete mokonone bana batu wonga loko ayinginjinge obe bevale bana bawu banga bana bawu baba obe bevale bawu banga bana bevale ne bane mawuja uthi malongo izo ena ene beto ingenjinge ndi yobi eje amonye yate ninga yonde gbe ya eje amonye yende ongote no ma eje amonye yate nyinga enenga okele ya kolona emewuzi enyingire ne eje amonye yate ulazi mabene bana kande bamajokene mekele ngibona ko ndi ine yanange ipanyite nyaina nyaje batu imanwe ndinga banga be mabale mbele ne nyambe longo amatune longo wati tuni mwendi mogba mo mojo jelele mo na mama mbaka mboto kama aka mini wa mimemea loa la mongeli la bene ndando limotimbiza muruzu wanja ili jeni weli na mo anga ndinge emiwene na tate wondi ajogbe ya wenge ya manyaka wenga tate jo ateke naima ojongwane izo emokweja alingane iza awenyene jangbane luwe anga nanu naima emokwe atele mitimbinda naima iza awenyene yuikele wa timbili wa ruamboa to wakanele wa ruamboa o mamango mame majene nange eweli ndi ebebengana saiteja bakaneli barwamboa baje usambole la kalimeni bo usambole wabema obangbelili mutila bato uli wakania ikata lo abeje kokole na matonje emalo angbeli ezo kana emakani araka nilitebanga batu nilwe amalowe na wongo matate mo aweni likokire ongo moto na litumbaleni late natena onyongoni ukire nyongoni ine wenga tata jo ateke naima ojo ziweya wakaneli barwamboa babiye mamende ngate wa omawoma anuzelikane abatu banja apo nditetu bali yandiwe yawe ineze omebili mwele neziwake enembo yake kwa lilima banja wondi waweli ewe mawuta beme beatu bakani abenge beme wenga tati wonda juwikele woto bana barwalo yokweli taboni ne bunda ya nange emawe ya bichambeli na enenga okele akolona yale je amonye yare longo amatimbo yokoli bamba kulete make kisema bande bewali metomaneli bobe batimba bobe yokoli tata jo ateke nane ma ojungwani ojulele enenga okele orinye beto nane ma bato wake otini la abanga ne mokono njiwanga ema wakeli enenga okole ngokele nilembe babe batoli woma o molike wando imamu magbe anangole neziwake etena wenge ya weli dijoke konga tata zoni ojo yana makane maro ojo ngbe mulatako ojo ngbe elwe mokono ne ojo ngbe enjinge ndinga ojo ngbe maimbe mwe wolo libe wolo na mamazu anga oma izobe jalo amozengi tati wonde wene we aje we akwana ndili chimbea ndivyo anga mwana Yesu Kristo oli anani amen.